E actividad ta sumamente bunita, colorido. Hopi pais a participa y nos ta gradici cu nos por bolbe bek na e normal nobo. Paso den e dos biahanan, e aña pasa el a el a bay el a bay virtualmente. Anto e aña aki nos ta cu publico. Di manera bo mes a por a mira ta un sala yen y tambe bo a presencia e defile cu a cuminsa trempan prome cu evento aki den. Caminda si mi no ta ekiboká diesshete pais a partisipá. Nan tur a hasi nan entrada for di tras di e senario, drenta riba e senario i asina inisiá e anochi. I tambe nos tin presensia di Minister di Kultura, Meester Xiomara Maduro, kende tambe a hiba palabra. Pero e aña aki un algu bunita ku a surgi pasobra mirando ku e fecha di 21 di mei, Ta Dia Mundial di Diversidad Cultural di Dialogo y Desaroyo, pero tambe Fundacion Lanta Papiamento a uni cu nos den e caso aki pasobra dia 21 di mei na 2003 Papiamento a ser oficialisa como nos idioma oficial y esey ta haci cu nan tambe a dicidi di participa y nan ta bay sigui continua na participa pasobra esey ta un bunita cos cu den cultura e un di e vehiculonan mas hopi cu bo ta usa ta e idioma y nos mester duna respet y honor y reconocimento na nos dushi lenga Papiamento. Anto tambe nos tin cu bisa nos ta gradici na tur e gruponan cu a participa, na e cuerpo consularnan cu a presencia, a presenta y ta parti di e evento aki. Y mas cu claro nos no por keda sin menciona Ministerio di Cultura, pasobra Departamento di Cultura, Ministerio, Departamento di Cultura bou auspicio di Ministerio di Cultura ta organisa e evento aki. E ta un evento cu ta hopi aña caba nos ta hacié, pero prome e tabata den e manera di un feria multicultural. Caminda bo ta tin e parti di feria gastronomico, e feria artesanal, bo ta tin e feria artesanal y bo ta tin e diferente presentacionnan. Pero debi di e pandemia el a bira un encuentro, pero awe nos por bisa e encuentro aki a start sali pa algo grandi pa otro aña. So awe e ta un anochi so. Otro aña na binti 23 nos ta spera di por haci esaki un siman largo, caminda e participacion ta bira mas grandi di tur paisnan cu ta organisa y cu tin nan consulado ariba Aruba, pa asina ey nos por comparti e loke ta e parti cultural, loke ta e parti folklor, nos por intercambia diferente informacionnan cultural, pero tambe comparti e parti gastronomico, nan cuminda, nan cos dushinan, anto y informacion ariba loke ta e diversidad cultural.